Di manon tayong kabsat iti maudi nga leksyon kada ito nga quarter. Kitagyaman tayo kinapo Diyos na manipod iti lesson number 1, ingana lesson number 12, ingana kada ito'y lesson number 13. Na amuan tayo, nasaksyan tayo, nagbalinan a kapadasan tayo, babaen iti ayat ken parabor ni Apo Diyos. Nga dayjay pan nakirelasyon tayo ken kuana, pan nakikayamet tayo ken kuana, ket dimakkel, adimakkel. Nakita tayo dayjay pan nagrangay na, gapu iti daytoy aleksyon nga inadal tayo kadaytoy a quarter. Ket gapu kadayjay nga inaramid ni Apo Diyos, agmaymay sa tayo nga ited dayjay nabara a panagyaman ken kuana. Thank you, Lord. Gaputa daytoy eleksyon nga inadal tayo kadaytoy nga quarter. Ket ilipas tayon daytoy nga quarterly kadaytoy nga eleksyon nga adalen tayo itata. In yunay-unay manen ni Apo Diyos, dagijay pamayan tapno maadaan tayo iti relasyon tayo kenkwana, panakikayamet tayo kenkwana, adumakdakkel ket dumadakkel. So pacheck iti adda nga agtutunos panagmaymay sa tayo nga ibaga itata. God is good, and all the time God is good. Ket iti isisirrek tayo kadayto nga lesson kakabsat. Patsen tayo nga iti Santong Espiritu nga isu iti nangidaldalan kada tayo kadaytoy a quarter apan nagkakadwa tayo. Manen aramiden na dayjay nga trabaho na nga ipakamuna ipaawat na kada tayo dagiti napateg nga sao ni Apo Diyos. Sakbay tayo nga unagan kakabsat, dawatek nga agkararag tayo. Bendito nga Diyos, agnanayon nga Ama, umay kami nga napnuan iti panagyaman. Gapot ti kinaimbag mo kada kami. Narik nami, namuan mi iti ayat mo. Ket itatan o Diyos, adalen mi dayto nga leksyon nga isu iti adadalen mi tata. Tapno maisaga namanen dayjay pan nakipaset mi iti iglesia nang nangruna iti Sabbath school iti numay nga Sabado. Tulungan na kami, bendisyonan na kami. Itinaga na po Jesus, dinawat mi digitoy. Amen. Amen. Ti lesson number 13 kakabsat ket iti paulo na iti kinaag na yun into eternity. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti umuna a Juan 3 versikulo 2 na isurat ket basaen tayo. Ay ayatek, ita anak natay ti Diyos, ket saan pay an iparangarang no anya tayto. Ammo tayo nga iso maiparangarang to, umasping tayto kenkwana, ta iso makita tayto kas iti kinaisu na. Anya tayo kunana ni Apo Diyos iti impasurat na ken Juan dayto nga ebanghelyo na. Kunana, now ita haan nga idi, haan nga intun umay nga daw ita. Anya iti sitwasyon mo? Anya iti sitwasyon ko? Ita. Sika ken iti siya, dati ko na anak natay iti Diyos. Na isang sangayan a pamilya, iti nangurnungan ni Apo Diyos kada tayo. Into no adda iti mainayon, iti iglesia a pakikamkamengam, pakikamkamengak. Kaduan nga ramiden tayo ipantay isuda isang wanan. Ket iti kantaan tayo, I'm so glad I'm a part of the family of God. Anyan kakabsat nga nagdakkel nga gundaway. Ket
iti kunana ni Apo Diyos. Ket saan pa'y ang naiparangarang no anya tayo mabuyadak itata. Kita umanday ta kaabay mo. Makitam ta kaabay mo. Iti ibaga ni Apo Diyos kabsat. Itata amuda. Idi napanak ijay tirad view. Ijay Quirino. Ijay Cayos. Quirino, Ilocosur. Ada digitay kakabsat ijay nga damdamok ang makita ng amamuda. Kuna pastor, kitagsipod tayo banda kabsat kuna. Kasano nga naamamuda. Gapu kaday ti programa tayo, buy-buyaan da, ket amamuda. Ket kunanan ni Apo Diyos, baiten ken ni Juan, nga intunno agparang ni Apo Jesus. Anyan nga gundaway kabsat, masping tayto kenkwana. We will be like Him. Tapay, makita tayton isuna, akas ka isuna. For we shall see Him as He is. Daytoy adalan tay itata. Bungan, dayjay inadal tayo from lesson number 1 gana lesson number 12. Ket kitain tayo dayjay resulta na. Masapul nga no nyaman iti adadalam, look at the result. Ket dayto lesson number 13, iparangarang na, ipakaamuna, italmed na, iyunan unay na. Dayjay nga resulta no addan dayjay sibibiyag apan nakikayamet tayo kini Apo Diyos. Manen, get your notebooks. Part 1, iti lesson tayo. Agsipod ta, addan iti pan nakikayamet ko kini Apo Diyos. Nakasagana akon nga agbiag iti agnanayon. Iti sao nga biag nagnanayon kakabsat. Buklen na dayjay pamati tayo ken ni Apo Jesus. Iti maysa nga insuro ni Apo Diyos idi nga inusar naman ni Juan. Iti inbaga na nga addan kada tayo. Iti mangkupkip kuna He who has the Son addan kenkwana iti biag ngagnanayon. Ket dayjay nga addan kenkwana nga biag nga agnanayon, sagot dayjay adda kenkwana iti biag ngagnanayon. A simple illustration kakabsat. No siya kuma, wenno sika, kabsat ko, iti mangisagot kanya. Aday sagot mo, any kind of gift. Ijayam dayjay nga sagot. Kit kitaet dayjay nga sagot agtalekak ken ka. Nga dayjay nga sagot mo pagimbaga. Kit intun no awatek dayjay nga insagot mo. Dayjay nga sagot mo addan kanya. Anya iti kaimbagan asagot iti Dios. Kada tayo. Basahin tayo kabsat na inbaga na ni Apo Jesus. Dito Juan 3, versikulo 16. Amutay amin data. Takas talaunay iti panagayat iti Diyos iti lubong. Ayat din na ka ni Apo Diyos. Ayat din na. Anya baga na. Tay inted na iti anak na abugbugtong. Tapno amin amamatiken kuana saan amapukaw no di ket adda iti biag na nga agnanayon. Kunana ni Apo Jesus, siya iti biag. Kunana ni Juan, kastalauna iti panagayat iti ama. Dahil iti Diyos iti lubong tainted na ti anak na
abugbugtong nga ni Apo Jesus nga isuna iti addaan iti biyag nga agnanayon. Ket intun no mamati ka, ket intun anamati ak, nalawag di inbagana saan tay tu amapukaw, no di ket adda iti biyag tayo nga agnanayon. Iti pagleksyonan tayo inted ng kabsat iti Salmo 80. Adda digiti nasayaat kinapudno a kinapudno ditoy. Umuna, iti versikulo 1 ingana 3, ipakaamuna nga pagrangayem tarupam ket isalakan na kami. Sino? Inraman na ni Ari David. Isalakan na kami. Tapay, ni Ari David, sikaken iti siya, datayam amin, managbasol. Iti dawat ni Apo Diyos, ken ni Ari David, akasmet dawat na ken kanyak, iti verses 14 to 17, kuna na agsubli ka kanyak. Namuan tayo kakabsat, iti naglabas nga leksyon tayo, nga iti basol, isu iti nangisina kada tayo kini Apo Diyos. Nga intun no agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo ket dumawat tayo ti pamakawan. Ket agsubli tayo kenkwana. Awaten na tayo. Nga napnuan iti ayat ken ti parabor. Kang kanayon mos o saren tayo, dayjay inted ni Apo Jesus nga pangarig the prodigal son. Dayjay anak na yawawan. Ngem gapu itirigat na. Nakita na dayjay kinasaya at iti ama, nagdesisyon ko na kagsublia. Uray no saanen ama ibilang nga anak. No ibilang na nga adipen, nasisiyaatan ti adipen ngem ti adda, nga kasasaat ko. Isu nga ti kunana ni Apo Diyos, agsubli ka kanya. Namnamaan tayo, patsyen tayo, nga ijay apa nagsubli tay kenkwana. Kas da di ama nagururay, kas kada di ama tinaray na da di anak na, inapungol na, inungwan na, idi paylaeng nga nakarugrugit, nakadugdugyot, gaputi inaramid na abaso. Iti maudi nga paset, iti chapter 8 iti Psalm, iti verses 18 ke 19. Pagpakaasi ni Ari David, papartaken na kami, agawid kamin tuntanagan mo, pagranyagem tarupam, maisalakan na kamto. Let your face shine upon us, O Lord, and save us. Anya dahi ibagbaga na kapsat, intun no umay dahi tarigagay tayo, nga mabukal dahi panakikayamet tayo ken Apo Diyos. Dahi inbagana ni Arabid, papartaken na kami. Please let us act without delay. Tumunang nga paset, agsipod tadan iti panakikayamet ko ken ni Apo Diyos. Nakasagana akon nga agbiag iti agnanayon. Tapay, inawat mon, inawat kon, inawat tayon, dede sagot ni Apo Diyos. Insagot na kadatayo ti anak na abugbugtong. Mikadwa, apaset iti lesson tayo. Agsipod ta addan ti panakikayamet ko ken Apo Diyos, amok at ipamatik ket naiangkla ken ni Apo Diyos. Nandal tayo iti may nga parts niya, the setbacks. Nyamitikit kitain tayo, nga uray no umay dagijay nga rigrigat. No dayjay nga pamati tayo ket naiangkla ken ni Apo Diyos, founded ken ni Apo Diyos. Awan
iti pagbukngan tayo. Kitaan nyo kabsat iti Apokalipsis 14, versikulo 14. Ket kimitaak ket adtoy iti maysa nga ulep napudaw. Ket ti ulep adan ngagtugtugaw iti maysa nga umasping iti anak ti tao. Nga adda ti ulo na iti maysa abalangat abalitok. Ket iti ima na maysa akumpay anatadem. Dayjay man tinagpintas kabsat nga panangiladawan ni Apo Jesus iti bagina. Remember, no alain nyo iti libro iti Apokalipsis, iti baga na Revelation of Jesus Christ. Inpasurat na laeng digitoy ken ni Juan. Anya nakita ni Juan? Adamay sa nga ulap, anak po daw, uraw nga ulap. Ket ijerabaw ti ulap, nakatugaw ni Apo Jesus. Ket adda iti iganan na, iti duwa nga ima na, iganan na iti maysa nga natadem akumpay. Ket ije ulo na, adda iti balitok nga balangat. He has a crown, a golden crown, adda iti kumpay. Anya iti kat ng sawon kapsa. Kitkitaan tayo kumaday dyan. Laglagipan tayo nga itinagan tayo, we are Seventh-day Adventist Christians. Dahil sao nga Adventist. Na idumduma tayo, tayo digijay nga anak ni Apo Diyos, nga addaan dahil na pamati tayo ana ika-angkla, kadayjay akari ni Apo Diyos. Anya di kari ni Apo Diyos. Kunana ni Apo Jesus, edi Juan, Kapitulo 14, 1, 2, 3, aw subli akto manen. Dayjay ti Advent. We are a group of Christians, anak ni Apo Diyos. Nga iti pamati tayo dayjay ay ni Apo Jesus. Ket kunana ni Juan, into no umay, He will be coming with crowns, golden crowns. He will be the King of Kings and Lord of Lords. Ket iji ima na, umay nga dati igem na, amay sa anatadem akumpay. Anya iti kay nga sahunda dyan. DJ harvest, isunto iti iyaay ni Apo Jesus. Inyarig na kapsat. Malagi piyo DJ pangarig. Aday iti may isang tao nga dataltalon na, inarado na, sinagadan na, insagana na, ket apan na nga insarwag, iti bukel, iti trigo. Nalpas nga nagtrabaho na ginana ti Rabii. Iti Rabii, ti kabusor inala namat iti bukel, iti sisanyas. The parable of the wheat and the tares. Nagtubo da. Umay nga kinitang kakabsat digiti adipen dayjay nga nagtalon. Nakita da nga nagsayaat iti panagtubo dayjay trigo ken sisanyas. Idi nga agrugida nga agtubo awan iti panakaammom iti nagdumanda. Ngem idin nga agsabungdan, agdawadan, na amuandan no anya iti trigo, anya iti sisanyas. Kuna digijay nga napan nakakita, napan nakadaya akin taltalon, ket apo kuna saan ka di nga iti mulang ket trigo, wen. Apay nga rod nga da iti sisanyas, kunana ni Apo Diyos, ti kabusor, tinangikabil kadayta. No ikabil tayo kakabsat, nga dayjay ataltalon isu iti lubong. We'll put it in a smaller and more specific. No dayjay taltalon ket isu ti uneg ti iglesia. Ni Apo Diyos minulaan na iti lubong ken iti iglesia, iti nabpintas abukel iti trigo. Ti kabusor minulaan na ti sisanyas. Dayjay prinsipyo kakabsat, by their fruits ye shall know them. Na amuan dayjay no sino dayjay at trigo.
naamuan no sino dayjay asisanyas idin nga agdawa ken agbungada. Kita nyo di recommendation. Apo kunada, ipalubos mo nga pamiparuten digdi sisanyas. Tano agabuno ka, digdi sisanyas, ket maabunuan damit akadwa digdi trigo. No agpadanong ka, digdi sisanyas, mapadanuman damit akas digdi trigo. Kunana, digdi akin taltalon, ngay so na apo Diyos, baybayan nyo. Umayto iti panagani. Daytoy iti nakita ni Juan. Adda nga umayen ni Apo Jesus, nga umayen nga agani. Saludsod, kapsat ko no sika iti apan agani. Apang kakadi, no kai raraep mo dayjay nga pagay. Saan? Apang kakadi nga agani no rumwar pala ang jedawa. Saan? Kaano ka nga apan agani? Aday ti may isang kapsat, kaya nakita jetal-talo na umay kakabsat dayjay pakdaar nga da iti bagyo. Kunakin ko na, kumusta nga dayjay mulam no umay iti bagyo? Agtalekak ni Apo Diyos, Pastor. Manupay ka ding aldaw, sakbay mo nga ipariper. Harvester, kunana, iti unag, iti talo, ingano, pat nga aldaw, Pastor, naluumdan. Anya iti ka nang sawin. Datayo nga observe kadagajay mula, amu tayo, nukaano nga anyan. Ulitin, datayo nga nagmula, ket addan ti bunga dayjay mula tayo, ammo tayo no kaano tayo nga anyan. Ammo tayo no kaano tayo nga burasen. No day ti manggam, hammo nga pilpilitin nga burasen no saan pay anaseat ti panakatangken na tauray no ikalburum to, sobran to iti alsem na. Denggan nyo iti kunana ni Ellen White, the faith I live by. If we do not receive the religion of Christ by feeding upon the Word of God, we shall not be entitled to an entrance into the city. We need to hunger and thirst for righteousness of Christ. We need to be molded and fashioned by transforming influence of His grace, that we may be fitted for the society of the heavenly angels. We want to get in the habit of talking of heaven, beautiful heaven. Talk of that life which will continue as long as God shall live. And then you will forget all your trials and difficulties. Let your mind be attracted to God. Anya ding mikadua nga pasiteleson tayo. Agsipod ta adda iti panakikayamet ko ken ni Apo Dios ammo at ipamatik ket naiangkla ken ni Apo Dios. Kasano nga dayjay apamati tayo nga addan anaiangkla ken ni Apo Dios ket rumangay agbunga iti pannakaisalakan tayo. Kunana, we want to get into the habit of talking of heaven. Talk of that life which will continue as long as God live. Ket maipangatong to, dagijay nga pampanunot tayo. Malipatan tayo ton, dagiti rigrigat, iti agdama, apanagbiag. Nikatlo, apaset iti lesson tayo. Agsipud adda ti panakikayamet ko ken ni Apo Dios. Adda iti balay ko iti pagarian na. Kitaan tayo yung succession na kabsat. Diyo muna, agsipud ta addan ti panakikayamet ko, addan ti relasyon ko ken ni Apo Dios. Nakasagana akon nga agbiag iti agnanayon. Mikadwa, agsipud adda iti panakikayamet ko, relasyon ko ken Apo Dios. Amok at ipamatik na iangkla
iti Diyos. Ket iti maudi, agsipod ta adda iti pannakikayamet ko ken ni Apo Diyos. Addan iti balay ko iti pagarian ni Apo Diyos. Kasanungan mo, gapu di pamati. Dayjay nga manubot nga isu iti nangited kada tayo. Dayjay gundaway nga maikayamet tayo iti Diyos. Isu iti nangited kada tayo, dayjay akari. Apana ang mangisagana iti pagyanam. Ket intun no nakasaganan, dayjay nga isagana na nga pagyanan, ket intun no naluum ka nga aanyanan when the character of Christ is fully reflected upon His children, kunana ni Ellen White. The Father will tell the Son, go and get your very own. Kitain nyo kakabsat dayjay kinapintas dayjay ngayon sagana ni Apo Diyos nga agpaay kanyam ken agpaay kanyak nga intun numapantayong iti kinaagnanayon into eternity, makita tayo kakabsat, babaen kadi kadayjay pamati tayo. Apokalipsis 21:9 ingana iti 11. Ket maysa kadagiti pitong anghel nga adaan kadagiti pito a malukong anapnot kadagiti pito nga kamaudyanan apan naplit, imay ket nakisao kanyak akong kunana. Umay ka ditoy, ipakitak token ka iti nobya, ti asawa ti kordero. Sino dayjay? God compared the beautiful city of the New Jerusalem as the bride of the Lamb. Ket inpaknak babanti spiritu ti maysa abantay adakkel ken natayag. Ket inpakita na kanyak tinasantuan a syudad ti Jerusalem. Abimaba nanipod langit a naggapu iti Dios. Isu nga addaan ti dayag ti Dios ti ranyag na umas asping akas maysa abatok a napateg unay akaspe agin now as kasla maysa nga kristal agan ninaw akas maysa a kristal. Anya ti kunana ni Pablo, eyes have not seen, uray pay iti panunot ken puso tayo, we make imaginations, but the best of our imaginations cannot be compared to the real city of Jerusalem. Duma, apanak kadigiti churches, silala ko Busood, di Mayantok. Darawan, di Santa Ines. Bargas, ito Santa Ignacia. Numapang kay jay, daday ti painting kakapsat, nagtatakil nga kay kayo, daday jay building di jay. Kat, agyaman akta, agdaday jay nakapanunot nga ikabil daday jay. Is that the real picture of the new city? Kunana, ni Apo Diyos, addaan ti dayag iti Diyos, tiranyag na umasping iti may sa abatua na patag, unay akas lahaspe, agan ninaw akas kristal. Anyan kapsat nagsayatan niya. Nung kitain tayo, numapang kayo di Apokalipsis, hangkad kading agsidao nga adadye kayo iti biyag. Nagapuan da nga kayo ti biyag. Is it the same tree of life? Ije Eden, nga inpan ni Apo Diyos, ije baro nga Jerusalem. Nga isunto ti bumabamanen, ket agnanayon ton, nga adanton ditoy abaro ala daga nga parswaen ni Apo Diyos nga awanton, iti umay abasol, dayjay metlaeng kayo iti biyag, the tree of life. Some authors say it is. Anya gamin no ilaw alaen tay kapsat. Dayjay garden ti Eden adda ijay ayan na idi in parswa ni Apo Diyos.
Idin nga pinanggap ni Apo Dios nga dusaan iti lubong gapun iti sobra a panagbasolda. Idi tiyempo ni Noe, imadya layos. Sakbay nga inbuyat ni Apo Dios ti tudo, sakbay nga linukatan ni Apo Dios di gitubog iti radabaw ti dagata no umay dayjay universal flood. The Lord brought by His power. Dayjay garden ti Eden nga inpan na iti syudad nga isu iti pagnaidan tayto. Intunno alaen na tay ni Apo Dios iti pagarian na. Iti unos iti 1,000 a tawtawen. Kakalpasan ti 1,000 a tawtawen dabilinyong bumabanto dayjay baro a syudad. Umayto ditoy nga lubong a pinarsuan ni Apo Dios. Ket aramiden nanto daytoy nga dayjay kunatayo a baro a daga, the new earth. Kayo iti biyag. At dayti karayan, ijigid na, at dayjay kayo iti biyag. Nubasahan tayo kakabsat, anya lagi din iti pagsidaawan tayo to, kadayjay pagawidan tayo kapsat. Anya, kadayjay kayo iti biyag, agbunga iti 12 a klase a bunga, maysa iti tunggal bulan. Sa lutsod, anya, iti pakasapulan dayjay bulong. Dati ko na, ket dayjay bulong iti kayo iti biyag, agbalinto nga agas kadagiti na nasyon. Idi mabasa daytoy, kunana iti maysa nga kabsat, pastor aguray ka. Amuna dayjay kabsat, san kadi nga intunumay ni Apo Jesus ti may kadwa, kunanan ni Pablo, in a twinkling of an eye, we shall be changed. When? From corruptible, agbalinton daytoy bagi tayo nga incorruptible. From a mortal body, matay abagi, agbalinton ti bagi tayo nga saanen amatay, immortal. Tapay, saan amabalin nga dayta mga bagim kabsat ken daytoy nga bagi isu iti bagi nga mapan ijay pagarian ni Apo Dios. Sakbay tayo nga mapan, babaen iti parabor ni Apo Dios, balbaliwan na tayto, and we shall be changed. Okay? Makadanon tayo ijay baro nga Jerusalem. Welcome na tayo ni Apo Dios. Kit kunana di jay, ijay kapitulo 21, kunana ket awanton iti lulwa. Tawanton ni patay. Awanto pa yen iti sasaibet. Punasen to amin ni Apo Dios dagiti lulwa manipod kadagiti matada. Niyan kahusat. No more tears. Sana inbaga, na dayjay tun nga kayo iti biyag nya ket agbalinto nga dagiti bulbulong na mga agas kadagiti na nasyon. Anya agasam na umutin ti sakit. Anya ti agasam no nabalbaliwan kamutin kabsat. Mabigbig nakto, mabigbig kanto, no babanti parabor ni Apo Dios ket adalen tayo ket ti title na Into Eternity, nginto no agawid tayon ket adda dayton nga mangrugi iti kina agnanayon. Mabigbig nakto, mabigbig kanto, when agam-amutan to kabsat. Anya iti agasan ni Apo Dios kanyak, anya ti agasan ni Apo Dios kanyam. Ket dagitoy nga adda kanyak nga pigpiglat nga pakalaglagipan iti basol.
mapukaw danto. They will be changed. Ket no awanan ti sakit. Anya ti pakasapulam dayjay bulong. Iti kayo iti biag nga iso iti mangagas ken ka. I will try to explain it in the wisdom nginted ni Apo Diyos ken ni Mark Finley. Diya mo no original nga kapanunutan ni Mark Finley dayto yung kastoy ti panangi baga ng kabsat. Intun no makadanon tayo langit, ti itsura kastoy mo lang. Iti itsuram tayo itsuram kabsat ko. Iti kinatayag ko, kastoy mo lang kabsat. Iti kinatayag mo, kastamot lang kabsat. Gapu talalaki ak, iti rukod kukuma, dayjay apinarswa ni Apo Diyos alalaki nga naggapu iti kalanglangana. Sino? Ni Adan. Nagpadpadat ang lalaki, iti rukod tanto ni Adan. Ni Kwaman, Brother Elmer nga duldulaw. Okay? Na panpandak labasit ng siya. Brother Elmer, inton no makadanon ta, kutungtong kami kong Brother Elmer, babayan ti parabor ni Apo Diyos. Inton no agkuy-kuyog ta ijay Golden Street ijay Jerusalem. Masabat tanto di kiti banwar ti daan at ulag. Siyempre, tangadin ta niya. Kaya amunan to dya bagay na siya ni Caleb. Na. Okay. Siya ni Abraham. Una na ni Apo Abraham. Ay okay. Agtang-tangad ta natatayag na. Into no masabat ta ni Adan, the first man. O kakabsat. We call as kabsat ta. Nung pa iso ti ama ti human race, in heaven will be brothers and sisters. Why? Because we are members of the family of God. Kabsat ko, siya ni Adan. Una na, lalo nga, tumangad ta. Ano niya iti explanation ni Mark Finley? Dahil bulong, iti kayo, iti biyag. Brother Elmer, agkuyog tanto, apan tanto, mga lataday jay. Ket iti tunggal nga, usaren ta dayjay. Kanenta, inuman ta dyan dalong nga, no nyaman pa'y no kasanong tong awagas. By God's power, dayjay nga rimuar manipod iti man nakabalin nga ima na ididinamili na dayjay atapok nga nagbalin nga Adan. Kasjay to, Brother Elmer, ti pagbalinam. Kasjay to, iti pagbalinam. Da kayo nga kabsat nga babay nga gadadal. Iti rukod yun to ket ni Eva. Into numapan tayo, iti kayo iti biyag. Anya, mangala kayo, mangala kami, we will grow into the perfect symmetry kadayjay a pinarswa ni Apo Diyos. Idi anang parswa iti aldaw a biyernes iti iden. Laglagipin nyo dayjay inbaga ni Apo Jesus. Apokalipsis 20 versikulo 22. Iti mangsaksi kadagitoy abambanag kunana. When siya umayak adagos. Amen. Tisungbat dagiti nga sa santos, umay ka, Apo Jesus. Anya iti karina ni Apo Jesus, when siya umayak adagos. Anya iti kararag tayo. Amen. When Apo umay ka. Apay-apay nga mabalin tayon nga ikararag. Amen. When Apo umay ka. Umay ka, Apo Jesus. Gapo taaddaan tayon iti sibibiyag apan nakikayamek keni Apo Diyos. Daytoy leksyon tay itata. Buklen nan kakabsat, dayjay new start. Let's have a total review.
DJN, nutrition, iso iti Biblia. No kasano dahi pa nagtarigagay tayo nga mangan iti physical at araon. Dakkel kuma dahi pa nagtarigagay tayo nga mangan iti na spiritual at araon. Laglagipin tayo. Men shall not live by bread alone. DJE, exercise. Inadal tayo nga tapno dumakkel dahi pa nakikayamet tayo kana Apo Diyos. We will love to share the gospel to others. Nikatlo, JW, when managbasol tayo. Ngayon babaan ka dayjay nga ayat ka niya, parabor ni Apo Diyos, ugasan na tayo babaan ka dayjay at ano? Water. DJS, the sunshine. Ammo tayo nga inton no makikadkadwa tayo ka ni Apo Diyos. Isuna iti init, I am the sun of righteousness. Isuna mo't iti lawag, iti lubong. Isunto iti mangited, daya kasapulan tayo, nga lakpig sa, ken tipker, iti panagbiag tayo. Daya letter T, daya temptation. Tapno maadaan tayo, daya asibibiyag apan nakikayamet ka ni Apo Diyos. Pilyen tayo akas pinili tayo idin, nga agpakumbaba tayo iti sangwanan ni Apo Diyos. Takagura na digiti natangsit, ngem bindisyonan na, ken salakniban na, ken gungunaan na, dagiti nakpakumbaba. Laglagipin tayo. The letter A, kasapulan tayo iti umanges akang kanayo. Akas dayjay kuna ni Pablo, pray without ceasing. Ti anges iti biag, isu ti kararag ti kararwa. Dayjay rest, isu dayto inadal tayo. Nabanlog tayo, nagadu parikot tayo. Ngem gapu ka dayjay pan nakikayamat tayo kanapo Diyos kitkitaan tayo babaan ti pamati. Nga iti kabitan at tiyempo, agawid tayton iti pagarian. Ket iteton ni Apo Diyos, daya agnanayon, apan naginanatayo, iti ayat na. Daya letter T, trust in God. May kante ko may iti pamati, ngano nyaman iti dumteng, nyaman tinapasamak. Daya apan nagpamati tay kenkuana, mangited iti si bibiyag, apan nakikayamet tayo kenkuana. Agyaman na kinapo Diyos. Tada ito yung quarter, inted na kada tayo di ito yung eleksyon. Kat sapay kumakit, kitaan tayo kakabsat. Dahil karina ni Apo Jesus, when siya umayak at akos. Iti sumbat tayo, gaputa pamati tayo, kanti parabor na Apo Diyos, kat adan kada tayo, umay ka, Apo Jesus. Agkararag tayo kapsat. Agyaman kami Ama iti ayat mo kada kami. Agyaman kami kaday tapamatin en mulam ti puso mi. Baban kaday nga pamati inigawnan mi iti man nakabalin nga imam nga isu iti mangpetpet met kada kami. Ama, gapu kaday nga pamati akas ti inadal mi. Adda kami nga agbibiyag nga tikit kitaan min. Dayta baro nga Jerusalem, nga isu iti pagawidan mi. Ken dayjay tu agnanayon o Diyos a baro adaga, nga isu ti parswaem, nga isu ti isamot munto kada kami. Kabayatan nga adda kami itatta ditoy o Diyos, salwadan na kami, protektaran na kami. Agyaman kami kada itong eleksyon, maminsan pa'y madawatin ni nga bendisyonam dagiti kakabsat, agasam dagiti saksakit da, itid mo dagiti amin akasapulan da. Agpamati kami, nga da kami dagiti anak mo nga inayabam kinayayitem. Ket gapo kadayta, daytoy adawat ken ti kararagmi, sumbatam, itinagan na po, Jesus. Amen. Kinamin.
nalpas iti maysa nga kwarter. Ito numay nga lawas, sanguin dayton, dayja baro a kwarter. Babanti tulong ni Apo Diyos, ag kakadwatay to manen. Akas dayja kunami, akang kanayong, ay ayatin na kay na Apo Diyos, ay ayatin na kayo man. The simple outline will be placed again, ije chat group tayo. Kahit no kasapulan nyo as personal, please send me a personal message. Imbag, nga rabi tayo, am amin kakabsat.